Gençler, yolumuz Rusya'ya, Moskova'ya gidiyoruz. Ama bu kadar eşya var. Bol bol da giyindik. Çok soğuk dediler. Bakalım orada neler yapacağız. Şimdi yola çıkıyorum. Havaalanında bizim ekiple ve Serdar Şengül'le buluşacağız. Evet arkadaşlar, şu anda sevgili Özgün Günyar burada. Beraber Rusya uçuş için iki kişi daha bekliyoruz. Evet. Bagaj verme. Bakalım Serdar Şengül ve İdil Sipahi kim bilir neredeler. Evet hocam. Heyecan var mı Özgün bugün? Çok. Çok heyecanlıyım çünkü neden? Hiçbir şey bilmiyorum. Bilinmezlikler her zaman heyecan Ki yaratır. Özgün her şeyi bilmesiyle tanınan Özgün bu sefer o da kadro dışı. Bilinmeyince heyecan oluyor. O yüzden bir heyecan yaşıyoruz. Nereden giriyoruz? Bu kedi. Bak. Evet. Mikrofon mu o? Mikrofon. Evet evet. Evet. Ama kedi. Güzel. Nereye gidiyorsunuz? Moskova. Diye mikrofon. Rusya'da bekleriz. Aa ne güzel inşallah Evet. geliriz. Krallar gibi. Krallar Vadisi'nde bir yıldız. Serdar Şengül. Ya Emre, ne yani karşılıklı birbirimizi çekeceğiz. Günaydın. Evet şu an uçaktayız. Her zaman gibi dizlerimizin değmemesi çok önemli. ama değiyor. 3 saat boyunca bu şekilde gideceğiz. Gerçekten yorucu olacak. Ama daha önceden Kore'de tecrübemiz değil, var. Kore'de En 11 azından saat 11 uçtuk, saat öyle. uçmayacağız. O da bir sevinç yaratıyor. Dostlarımız var karşılaştığımız. Sibirya'dan Oktay abimiz var. Onunla karşılaştık burada, sohbet ettik. Allah süperler, harikalar. Ya ben şunu nasıl dayanacağım ona ya, bu acıya? Çok fena. Yolculuğumuz keyifli geçiyordu. Kalkışımızı gerçekleştirdik. 1 saatlik bir zamanı geride bıraktık. Uçuşumuz yaklaşık 2 saat 40 dakika olarak planlandı. Yaklaşık 1 saat 40 dakikalık daha bir yolculuğumuz olacak. Moskova için ise inişimizde hava sıcaklığının 2 santigrat derece. Çok bulutlu, zaman zaman karla karışık yağmurlu bir havanın bizleri bekliyor olmasını tahmin ediyoruz. Gençler şu anda Left 4 Dead oynayarak vakit geçiriyoruz. Yok. Kill them all. Moskova'ya çok yaklaştık. Evet geldik. Sonunda Rusya'dayız, Moskova'dayız. Tam 2 saat 40 dakika sürdü arkadaşlar. Biraz türbülanslı ama geldik sonra. Gördüğünüz gibi havaalanının içindeydik. Bu havaalanının adı neydi? Domodedovo. Damadedovo. Danedon. Evet. Domodedovo. Utku Bey'le tanışın. Selam, merhaba. Hemen başladık mı ya? Evet evet, kanalımızdan abi. biliyorsunuz. Bir kere varım sonra yokum zaten. Yok olur mu öyle şey? Her yerde var. Çok keyifli. Hep beraber inşallah güzel günler geçireceğiz. Sağ olsun. Kendisi burada bize yardımcı oluyor. Bizi direkt karşıladı, ağırladı. Yapmayın Her şekilde çok mutluyuz. Yapmayın Çok öyle teşekkür şeyler. ederim. İşimiz bitti. Ayrıca müzisyen değil mi? Gitar çalıyorsunuz. Var bir şeyler. Sizin yanınızda öyle şeyler söylemem. Estağfurullah. O ısısını önce merak ediyoruz. Artı 2. Artı 2 çok Bayağı iyi. yaz yani. Bastırma yazı. Valla dışarıda neler var merak ediyorum. Bazı havalimanlarında. Şimdi çıkıyoruz. Ve merhaba. Şehir merkezine ne kadar uzaklıktayız? 40 kilometre. 40 kilometre. Yaklaşık yarım saat mi? Ama gene de bir Moskova trafiğiyle tanışacaksınız. İşte biz İstanbul trafiğinden Moskova trafiğine geçtik. Çıkışta uğrarız hemen. Hava çok Buradan soğuk çıkalım. değil bu arada ya. Evet. Hava çok tatlı abi. Oh. Yok dediğim gibi yani gerçekten. Yaz havası var yani burada. Güzelmiş abi. Tam gezi havası Serdar. Emre bu havalimanı hangi havalimanına benziyor? Almaty'deki. Almata'dayı da şey yaptı, ESTA yaptı, burayı da ESTA yaptı. Türkler yapınca aynı şey oluyor. Oradan yakalayabiliriz. Gerçekten. İlginç bir benzerlik hakikaten. Güzel. Moskova'da çok duyacağız ya. Öyle Oteli mi? Türkler yaptı, burayı Türkler yaptı. Hadi ya. Tabii, tabii. Ne kadar Türk yaşıyordur Rusya'da? Uçak krizinden önce daha fazlaydı. Daha Uçak fazla. krizinden sonra... 1 milyon var mıdır? Yok. O kadar değil. Yani uçak krizinden önce bir ara bir 70 bin, 110 binler duydum. 110 bin. Uçak krizinden sonra bir 70 ya da 17 tam hatırlamıyorum. Türkiye Sorarız onu. Türk'ü mü bu?
Tabii Türkiye'den buraya. Türkiye 70 bin yalnız. Korkunç rakammış ya. Bir rakam Ama yani. dünyanın en büyük coğrafyasından bahsediyor. Tabii bir de o var. Rusya'nın nüfusu 57 milyon. Ha? Öyle bir risk yani. Russia do the tour. Bu arada vize işlemleri için çok beklemedik çocuklar. Onu da söyleyeyim. Yani kapıdan çok rahat geçtik. Herhangi bir sıkıntı yoktu. Bir ücret ödemiyorsunuz zaten buraya gelirken desem yalan. Çünkü 110 dolar vize ücreti var. Komisyoncular da üzerine gelince 140 dolarlık bir ücret oluyor. Bayağı kar var. Ama buradaki düzleri görüyorsunuz hocam. Yanda kar olduğu halde yürüdüğümüz yolda hiçbir ıslaklık yok. Özgün bak çok iyi detay aldın. Serdar Şengör'ün durumunu hiç göremiyoruz bile artık. Fakat gene bir kamera onu Buldu. Oksijen varsa hiç sorun yok. Özgün çok ilginç durumda. Ama başardık. Yani oldu mu oldu. Hep geniş yollar, hep işte kalıcı asfaltlama yapıyorlar ama o kadar çok araba var ki. Çünkü araba bir statü göstergesi burada. Anlatırım, inanamazsınız yani rakamlara. Trafik berbatmış arkadaşlar. Hem herkesin arabası var, hem alınan arabalar şimdi birazdan merkeze girince göreceksiniz. Yani devasa arabalar, yani çok büyük arabalar. 30 yıl kredi var, araç kredileri. Ne? Tabii 30 yıl vadeyle alabiliyorsunuz. Yani bir evde 3 araba, 4 araba, işte kar yağdığı dönem kullanılan bir araba, yazın ayrı bir araba. Çünkü statü göstergesi. Yani diyorum 35 bin, 30 bin ruble civarında maaş alan birisi aylık 25 bin rublesini araç kredisini ödeyerek ama Lexus alabiliyor işte. Tabii. Dünyanın en gelişmiş metrosu burada arkadaşlar. Fakat buna rağmen o kadar fazla araç varmış ki trafik çok ciddi sıkıntıymış. Abi şehir bölge planlamacılığını başlatan bir kültürden bahsediyoruz yani. Ama beyaz taş ev Rusya'da önemli bir gösterge. Yani beyaz taş ev komünizm öncesinde Çarlık döneminde burjuvazi simgeliyormuş. Yani eviniz beyaz taştan yapılmışsa bayağı zenginsiniz yani. Evet. Abi ilk geldim, ilk gece şunu söyledim. Hayatımda görüp görebileceğim en romantik şehir herhalde burasıdır dedim. Yani inanılmaz kar yağıyor. Paris hikaye ya. Böyle şose, Arnavut kaldırımı yollar. Böyle çok tatlı bir rampa var. Şehirlerde burada çok fazla kalmadı. Birkaç yerde var. Oraları da gezeceğiz. Şehirde merkezi mutlaka ses sistemi vardır. Çok hafif bir şanson çalıyor. Üç artı. Abi dedim ki tamam yani hani Kasım'da geldim. Yok artık. Abi dedim öleyim dedim burada yani. Hani o kadar. Bir saniye şehirde müzik mi çalıyor? Tabii. Moskova'da kalmadı ama eski Rus şehirlerinin tamamında halen çalar. Yani böyle hayalimmiş bu ya. Abi çok kelimeyi unuttum. O yüzden çok takılırım arada. Belediye hoparlörü. Kelime o. İlçemiz eşrafından şu vefat etti falan derler ya. Aynen. Cenaze ilanı. Abi onun yerine böyle çok hafif bir müzik çalar. Vergileriniz de yaklaştı, onları ödeyin. Aynen öyle. Çöpler bugün toplanmayacak. Çöp vergisi vardı. Çok hafif bir müzik çalıyor şehirde. Evet. Hangi şehirden bahsettiniz az önce? Ya bu Moskova haricinde Tula şehrin ismi Moskova ama haricinde hani her yerde var evet mı? Tula'ya ait bir özellik değil. Yani Şaka mı ya? hemen hemen bütün eski Rus şehirlerinde böyle bir şey görüyorsunuz. En azından o sentral merkezi merkezi halkayı mutlaka öyle bir müzikle şeysiniz yani karşılaşıyor. Bir de şimdi Tula'ya gideceğim. Fabrika yapılıyor orada. Hani şehre dair bir şeyler okuyorum. Abi zaten Tula'yı ben sadece Kalaşnikov'u da bilmiyordum. Benim bildiğim tek şey Tolstoy'un yaşadığı, doğduğu yer. Hani bir de Tolstoy var ya, Evet. Şimdi şehir zaten gece 10'da inmişim. Abi böyle bir sahneye Arnavut kaldırımı, kar falan böyle çok tatlı bir rampası var. İnsanlar yürüyorlar. Bitti yani olay. Bir de Tolstoy dedim ben burada tamam yani hani aması var. Ama var, bir dakika da Kalaşnikov'a geleceğiz galiba. 20 gün sonra kayış atıyor yani direkt. Yani sorunun cevabı şu. Eğer pozitif bakarsanız, pozitif bakabileceğiniz ve sizi inanılmaz böyle kendine aşık edebilecek bir köklü bir kültür ve kent. Bütün Rusya'nın kentleri için söylüyorum. Ama kendinize ait ortak nokta bulmada sıkıntılar gün yüzüne çıktıkça şu gördüğünüz grilik hani en az 6 ay sürdüğü için D vitamininin önemini anladıkça Güneş yok, bir şey yok, devamlı soğuk. ve hani tamam ilk o işte otelde Emre Üstad düşünsene dediğim gibi bir sahne çok hafif bir müzik var anlamıyorsunuz hani Rusça
Ama bir şanson çalıyor, pencereyi açıyorsunuz, mükemmel bir görüntü. Fakat o kar yağışının 4 ay önce devam ettiğini öğreniyorsunuz. Abi yeter hani dur bir Devamlı dakika ya. Hani romantizm, bir devamlı dur abi yani. insan- Karakter inanılmaz etkileniyor. Yani soğuklar mı, mizaçlar. sertler. Evet. Şu meşhur prezidentlerden başlayan bir poker face dedikleri şey var. Yani kızıyor mu, gülüyor mu? Dominantlık. E, Evet, Rusya'dayız, Moskova'dayız. Heyecanlıyız. Az önce Dimaş'ın konser afişini gördük burada. Serdar da çekti fotoğrafını, inşallah bana atar. Can ya, bak adam hiç, bak gördün. Hepimiz buradayız. Bu bölge eczacılığıyla meşhurmuş. Ne zaman? Evet. Eski Çarlık dönemi. Çarlık döneminde. Şu anda gideceğimiz bina da eski bir kütüphane. Evet, buranın ileri gelen entelektüellerinden birinin eviymiş. Ama o evi Eviymiş. sadece kütüphane olarak kullanıyormuş. Zengini yani desek daha doğru. Evet, Moskova'yı bilenler de var. Baumanskaya dedikleri bölgedeyiz şu an. Manska'dayız Evet. arkadaşlar. Özgür sağ taraftan. Evet, şimdi eşyalarımızı biraz koyduk. Şimdi yemek yemeye gideceğiz. Burada bir Gürcü restoranı önce istedik. Önce biraz yemekler bize uygun olsun. Ondan sonra başka günler farklı yerlere gideriz. Haydi bakalım. İlk gün, ilk gece. Dostumuz var, sevgili Serdar burada. Serdar, öğrenciyim vesaire. Burada ne okuyorsun Serdar? Burada uluslararası işletme okuyorum. Uluslararası işletme. Aynen. Rusya'da okumak nasıl? Alacağız abi. Soğuk. Soğuk mu? Soğuk yani. Çok mu soğuk? Şu an soğuk değil herhalde yani. Şu Ya an bu harika. tatlı Bu hava. bayağı şey. Sadece Yaz işte havası. Kar böyle yağmış. İngiltere gibi yani böyle İngiltere koyu gibi, falan bir o anda koyu bir falan. kötü. Yani Kaç senedir yaşıyorsun burada? 3. senem. Az aslında. 3 sene fazla değil. Ama annem Rus olduğu için hani kültürle Kültürle şeyim, iç içeyim. Yakınsın. Kızlar güzel. yani Oha. Ben kültür almaya çalışıyorum. Kızlar güzel diyor adam. ama hayır yani böyle. Güzel. Gerçekten. O zaman hedefimiz var. Bu ne biçim hedef oğlum? Bu vlog nereye gidiyor lan? Adam neydi biliyor musun? 3 sene nasıl Rusya'da okumak dedim. Soğuk. Kızlar güzel. Abi dedim. Hani kültür, ben senden kültür falan. Abi ama gerçek Oğlum mi? bak gelirken Bir saniye, o zaman dedim bu vlog nereye gidiyor? Kızımız bağlamayın böyle şeyler. Ama hayır. Ya, güzel hani çok eski bir mimarisi var buranın. Serdar. Ne bileyim Türkiye'deki gibi yan yana değil binalar. Şimdi bu Her böyle binanın yanında hep böyle bir park gibi bir durum var. Hep yemyeşil zaten. Yazın gelseydiniz görecektiniz. Öyle mi? Ama yaz uzun sürmüyordur herhalde. Ya yaz tabii 3 ay sürerse güzel. Of. Onun dışında çok disiplinliler. Ama Öyle mi? Türkiye'deki sıcaklık yok tabii insanlarda. Ya ben onu diyecektim. O soğukluk var mı ya? Hakikaten soğuk hava insanları soğuk yapıyor mu? Ya soğuk hava insanları ilgisi bir soğuk şey yapıyor demek istiyordum önceden. Ama değil. Ama Norveç'te de insanlar yaşıyor sonuçta soğuk Ama bir soğuk havada. değiller. Ama soğuk değiller. Ya bunu tamamen Sovyetler dağıldıktan sonra insanların ekonomik olarak Değişimiyle alakalı diyorsun. değişiminden dolayı tabii. Seviyeyi arttırıyorum şu anda. Kafayı kapadım. Dikkat edin yerler Rus. Rusya'da yemekler nasıl? Ya Türkiye'den sonra Özbekler Felaket mi? olmazsa Kötü. Ruslar aç Özbekler kalırdı. olmazsa Ruslar. aynen. Evet, Yani Özbek yemekleri çok restoran güzel. Satılabilirlik anlamında, şey anlamında, sunulması anlamında. Ha, burada mesela yemek çok pahalı. Hani Türkiye'de atıyorum Öyle mi? 5 liraya bir herhangi bir şey yiyebilecekken burada Yemen imkansız mı? yersin ama çok İyi bir şey yemez. kalitesiz böyle o konuda çok zorluk çekiyoruz. Anladım. Yağlı yemek sevmiyorlar. Sevmiyorlar. Aa, Hep böyle haşlanmış o ilginç. tip şeyler. Buradaki problem çok yavaş ısınıyorlar sana. Çok Öyle yavaş mi? ki aralarını alıyorlar. Çünkü güvenme Problem konularında var. problemleri var. Şurası olması lazım. Kakalin kamaya kanıyor. Serdar Şengül enerjisini katmaya başladım ya biraz.
yapacağız? Şimdi Gürcü restoranındayız ve burada yemekler geliyor. Gelen yemeklerden biri, biz dedik ki birazcık böyle ilk gün birazcık hani şeyimizi arttıralım, bağışıklık sistemimizi. Bir tavuk suyuna çorba isteyelim dedik, bakın içinde neler var. Burada lahmacuna zaten Türk pizzası diyorlar. Yani öyle bir durum var. Çok lezzetli, net söyleyebilirim, mükemmel. Şimdi yeni gelen yemeğimizi de alabilir miyiz Serdar? Bu haçapuri, lahmacuna burada nasıl diyorlarsa Türk pizzası, bu da Gürcülerin pizzası. Margarita versiyonu diyelim. Bunun yapıldığı peynirin suluguni diye bir peyniri var. Sadece bunu yapıyorlar. Gürcüler yapıyorlar. Bu haçapuri standart modeli. Bir tane daha gelecek şimdi. O da başka bir versiyonu. O da Acarski. Acarski olacak. Müslüman Gürcüler. Acar bölgesi. Daha neler yani, Bu da bak. Acarski. Acarski. Bu haçapuri'nin Acar bölgesinde yapılan hali de bu. Üzerinde şöyle yumurta var. Otonom bir bölge Gürcistan'ın içinde. Kuzeyde Acar bölgesi. Aslında siz müzikal olarak Acara diye bildiğiniz müzikler vardır. Yarın dinletirim bir ara. Suat'ın müziği biliyor musun? Müthiş. Gürcistan'da yiyeceksin. Bu ne abi? Ya Gürcülerin mezesi diyelim. Burada fasulyeli var. Burada etli bir meze türü var. Bu da zaten güveçli. Dehşet bir tat var Serdar. Hangisini yedin? Şu kırmızı fasulyeye bir bak. Bak içindeki baharatına bak. Şimdi abi yemeğin ismi hinkal. Hinkal, evet. Yani Türkçedeki en doğru çevirisi mantı olduğu için biz mantı diye çeviriyoruz. Ama bu hinkalin, işte bu Gürcü hinkali, işte Dağıstanlıların hinkali var, işte Lezgilerin hinkali var. Aşağı iniyorsun işte Çeçenlerin hinkali var. Değişiyor ama hani hep hinkal. Sonuçta hani suda haşlanan bir hamur, içinde de değişik şeyler var. Mesela bu mantarlı, işte bu koyun eti, öyle diyeyim ben. Süper bir geceydi. Çok eğlendik gerçekten. Müthiş güzeldi. Yemekler çok güzeldi. Bayağı uzun sohbetler ettik arkadaşlar. 3-4 saattir buradayız. Şimdi çıktık, ilk gecemiz. Gecenin bu saatinde saat 10'a geldi. Sokaklar bomboş, kimse kalmamış. 100 TL kaç ruble? Abi onun güncelini doğru bilgi vereyim ben ya. 1189 ruble. 100'e 1000. Ama böyle bir oran yok herhalde değil mi? Yani. Moskova çikolataları. Biz bunların hepsini alırız. Sen merak etme. Biz muhtemelen alırız. Hemen gaza gelip almayalım. Hocam. Neli cipsler var. Leysli. Alsana oradan bir tane, gerek yok. Evet, ilk gecemizin sonuna geliyoruz çocuklar. Evet. Böyle bitiyor bu gece. Yarın sabah görüşeceğiz. O çikolataları alamadığım için çok üzgünüm. Yarın alacağım inşallah. Evet, ortamı tanımaya başladık. Keyifli bir gündü. Utku abayla Serdar'a teşekkür ediyoruz. Hava bayağı soğuk değil ya. Ben böyle 2 dereceymiş hocam. 2 derece ama yani İstanbul'da 2 derece. derece olsa var ya sokakta yürüyemezsiniz ya. Yani bizim buradaki Mart bizim Aralık gibi oluyor. Yani öyle acayip Yani bir soğuk Aralık. değil ama bu ya. Ya korkunç bir soğuk değil. Nem falan yok burada. Kupkuru bir soğuk işte. Güzel bir soğuk. Gayet rahat rahat geziyorsun işte. Evet. Görüşürüz.